KS Lian YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing le maw, tuni August kha 12 ni in ah leitung thuthang, Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah leitung thuthang i gen ding ahih leh pen kum zalom sungah zinlinna a khauh pai pen in ah kiciamteh Colombia ah nasiatakin ah zin hong linna hangin ah a tawm pen mi 130 bangin ah zong a nuntakna hong beilawh khin cih thu kiza hi. Chuku State sung panin ah nasiatakin ah zinlinna hong kipankhia in ah, hih zinlinna tawh kisai in ah kum zalom sung panin ah South America i gam tuamtuamte sung panin ah zinlinna tampitak omte sung pan tua pen a nasa penpen in ah hong kiciamteh to ahi hi. August kha 11 ni zingsang lam ciangciang in ah hih zinlinna hangin ah hong nusia mimal pen 132 bang zong pha khin ta in, liam le bai a tuak lawh pen 570 bangin ah zong haksatna lianpi hong tuak khin ta uh hi. Hih sangin ah zong pen a si a liam tampitak zong pen om zaw thei lai dingin ah zong ki-um mah maw. Hih zinlinna hangin ah a kisia innsia losiate pen kician takin ah kithei lian nai lo hi mah leh tua ciangciang a kithei pak ahih leh pen inn 60 pen kicim gah in ah, tua khit tak ciangin ah a sia limlim pen inn 1500 bang zong om khin ta ci-in ah thuneite lam panin ah pulakna hong nei khia uh hi. Hih zinlin hun tawh kisai in ah pen Colombia President Tamara kumpipa in ah kamciamna a piak zawh ni thum bekbek a pha pan hi in ah, tua hun sungin ah hih bangin ah zinlinna nasa takin ah hong om ahi hi. Tua dungzui in ah a President pa un ah amau i gam sung pen emergency ci-in ah thukin tangkona hong nei pah in ah, hih innsia losiate bek tham lo in ah a liam a bai a site a dingin ah nasepna sum le pai tampi takte zong pen nasepnate pen hong nei to pah dingin ah zong hong gel uh hi. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah UN makaite hi ta leh gam tuamtuam panin ah Colombia dongtuakte huh nadingin ah panpih nadingin ah ngetna zong a kineih ziahziah laitak zong ahi hi. Tua hi in ah hih zinlinna a khauh paina pen 7.4 tawh nasia takin ah zinlinna hong nasia mahmah ahi hi. Hih bangin ah Colombia zinlinna hangin ah a veng gam tuamtuam ahi Venezuela a kipan ah Ecuador, Panama cihte in ah zong pen na thuak lawh maw, thuak lawh cih ciangin ah na kithei tham zo veve hi tuak hi. A paisa June kha in ah zong pen Venezuela ah zong nasia takin ah zinlinna 7.2 kim mah tawh zong second pai sung mate, second sungin ah hong linvatna hangin ah pen innsia tam mahmah bek tham lo in ah misi bekbek pen a 6000 val bang om hi mawk hi. Tua hi in ah hih dan et tak ciangin ah Kawlgam in ah nasia takin ah zinlinna hong tuak masa in ah, tua khit tak ciang Philippines cih khawng mate, Japan, Japan bel a ling den ci ni. Tua lo hih bangin ah zinlinnate pen a beisa hun in ah om ngei nai lote leitungah hong om toto ta ahih manin ah hih dan et tak ciangin ah a beisa sangin ah na lamdangte ahi zongin ah zinlinnate ahi zongin ah gam khat khit gam khat pen hong om to tektek ta ahih manin ah lungngaihhuai tampi tak zong hih tungtawn in ah et theih ding zong thupi kha ding maw. Tua ciangin ah tua video nunungah i gen ahi Iran te in ah American te tungah sum huhna ci ding maw, zawzi a beisa American te i galvai nasepna hangin ah innsia losia misite i thamante sum billion 300 a piak dingin ah ngetna nei hi. Ahi zongin ah tu in ah Donald Trump in ah Iran te tungah no kiangah zong pen nget ding luang man hi zongin ah na nasepnate uh hangin ah na zaw ding uh, na piak ding uh sum le pai tampi tak om ding hi ci-in ah Donald Trump in ah thuhkikna nasia takin ah hong pulak khia leuleu hi. A beisa hun in ah Iran te in ah hih bangin ah sum le pai a ngetna uh tawh kisai in ah Trump in ah dawnkikna a neihna hong nei ahi hi. Tu laitakin ah Iran le American kido kikapna tawh kisai in ah a khawl theih nading a kipan in ah Iran te i a khaktan uh ahi Hormuz tuipi kawi a hon nading un ah American te tungah sum le pai billion 300 a kipan in ah kido kikapnate khawlcip dih cihte Hormuz tuipi kawi hon nadingin ah hong nei ahi hi. Hih tawh kisai in ah pen American le Iran direct in ah a kimaituah in ah kiho hi zenzen lo in ah amau gel kikal ah Oman kumpite in ah palai sem in ah tua tungtawn in amau pen a kiho sawnsawn uh ahi hi. August kha ni 20 in ah Donald Trump in ah ama i social media Truth tungtawn in ah lai khat hong gelh khin ahi hi. Ama i gelhna ah ahih leh pen Iran te in ah amau i nasepna hangin ah a si a liamte adingin ah luang man ahi zongin ah sup le bai tampi tak om ahih manin tuate adingin ah sum pen a piakhuai mahmah hi ci-in ah hong gen leuleu hi. Tua ahih manin ah Iran te in ah hih bangin ah ko American te tungah sum ngetna, amau i luang man ahi zongin ah a liam a bai inn sia lo siate adingin ah sum hong ngetnate pen hoih mahmah hi. Hih pen thu hoih mahmah khat hi. Bang hiam cih leh amau i tung panin ah zong i nget ding, a kingen ding, luang man, a nasepna uh tungtawn in ah sum le pai tampi tak supna om ahih manin ah amau lam panin ah zong piakhuai mahmah hi ci-in ah hong gen hi. Tua bek tham lo in ah Donald Trump in ah hih amau i mai koihna hangin ah a si a liam tampi takte a kipanin ah a paisa 2000 kum in ah zong pen Patriot drone tawh American te i tenbaw khat pen kipuak khamsak in ah, tua bek tham lo in ah hih tenbaw puahkhamna hangin ah American galkap 17 bangin ah zong a nuntakna hong bei lawh hi. Tua bek tham lo in ah Iran te i nasepnate hangin ah kiduh kikapna sung pai a tul tampi takin ah zong a nuntakna hong beikhia ahih manin ah hih teng zawzi sum le pai a piak ding uh kisam mahmah hi. Tua hi in ah tua American te i 2000 kum a USS Cole a kici tenbaw a kipuahkhapsakna tungtawn in ah tua hun lai in ah Iran te i nasepna hi ci-in ah 2015 in ah American zumpite lam pan, thukhente lam panin ah khensatna hong nei ahi hi. Tua dungzui in ah Donald Trump in ah hih pen no i nasepna ahih manin ah a si a kipan ah no i puahkhapsak tenbaw na zaw kik nading uh hih hangin ah nitna ci mete, sum le pai na piak ding uh kisam hi ci-in ah Donald Trump in ah hong genkhia hi. Tua bek zong hi lo, no i gam sungah kum lang sung bang mipite in ah nasia takin ah lungphona neihna sung panin ah na mipi thahte uh kilawm lo zah dong dingin ah ngongtat nasepna na neihna uh mipi a si a liamte i thaman, na thahlup thaman uh luang mante a kipanin ah sum le pai tampi tak na piak ding uh kisam mahmah cihte zong gen beh lai hi. Tua hi in ah tua vai teng tawh kisai Donald Trump i genna hih bangin ah thaman Iran te i a piak ding tawh kisai amau gel kikal palai semte tungah Donald Trump in ah pel lo a gen ding, pel lo a thaman piak kik ding na gen in ci-in ah Donald Trump in ah thupiakna nei hi ci hi. A beisa hun pek panin ah tuni tan ciang Iran kido kikapna hangin ah America galkap a si lian pen kha nga val sungah mi 18 a tawm pen in ah nuntakna hong pia khin ta zong ahi hi. Tulaitak ahih leh bel American te lam pan maw, Trump in ah donate pen a khawl laitak hi in ah, hih a khawlna hangin ah pawlkhatte in ah pen thauvui thautang nei nawn lo hi ci-in ah gensiatna ci ding maw, langpanna huiphanna maw, tampi tak zong Trump in ah a ngah lawh ahi hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai August kha ni 9 ni in ah media thukante lam panin ah Donald Trump a dotna ahih leh pen tulaitak ahih leh Iran te tungah nasepna gawtnate pen a thak nasepnate bel kikhawl phot in ahi zongin ah amau van lei van zuakna mata sum le pai lamah nasia takin ah gawtnate pen kinei to suak ding, kikhan beh lai ding cihte zong genkhia hi. August kha ni 3 ni in ah Iran le American kiho ding kithukimna a nunung pen hi ci-in ah Trump in ah hong gen in ah hih thukimna a lem kei leh pen no i makai teng pen kisuam lum ding cihte zong warning piakna hong nei hi. Ahi zong tuni tan ciang pen thu le la bangmah hong ging tuan nawn lo phot maw. Tua hi in ah Trump in ah bel deihna bulpi in ah i gengen sa mah bangin ah nuclear a bawlna uh khawlcip ding cihte le Hormuz tuipi kawi pen hong tansuak ding, buaisak lo ding cih hih gel thu nih a deih hi in ah, ahi zongin ah hih Hormuz tuipi kawi hon vai dingin ah American te lam panin ah billion 300 nong piak uh kul hi. Kido kikapna zong khawl paisuak ding cih thukimna ka ngah masiah peuhmah uh hih Hormuz tuipi kawi ka hong kei ding uh hi ci mawk ahih manin ah lang nih tuak in ah a deihdan uh pen hong kilehbulh mahmah ahih manin Hih dan i et tak ciangin ah kilemna bawlsuak ding pen hong lem zo lo kha ding maw. Ahi zongin ah American ten pen kap kik ding, ahi zong nasepna galvai tawh kisai bel supna baina tampi tak zong om veve ahih manin ah American mipite haksatna kituah ding mate. American gam sung a nawngkai tuam ding pen Donald Trump zong lau mahmah ahih manin ah a do nuam lo, a kap nuam lo hi lo in ah tua huhau hangin ah tu laitakin ah a khawl laitak ahi hi. Mailam ah bel bangci dan in ah amau gel kikal zong hong om to ding hiam cih zong pen hong lunglut huai mahmah in cin. Tu laitakin ah zong pen amau IRGC maw, Iran minam thautawite sung panin ah a bu tuamtuam ci dia hih galkap lam tawh kisai, galvai lam tawh kisai in ah a makaite uh tampi tak si mawk ahih manin ah tua munte ah mi thak guannate maw, mun thum bang ah zong tu laitakin ah panmun kipiakna a neih laitak uh zong ahi hi. Tua hi in ah amau sung zong pen buai mahmah hi mah leh a lungsim uhte uh khe nuam vet lo in ah a makai teng uh si mang phial hi mah leh a nuai-ate a thakthak bangci dia khat si leh a luah ding pen amau gel sa siset in ah a koih uh hi mawk uh ahih manin ah khat si mah leh zong pen a nuai-ate in ah luah toto ahih manin a vekin ah a kithah loh masiah peuhmah pen hih Iran minam thautawi mite IRGC te pen a bei ding, thau a khe ding nam hi lo cih pen zong kithei thei maw. Tua ciangin ah Russia le Ukraine kido kikapna zong pen Russia te zong a gen nop lo hangin ah amau khomkhom in ah na cimawh mahmah ta uh, galkap zong kisam, thauvui thautang zong kisam mahmah ahihna dungzui in ah North Korea te tungah huhna, rocket a kipanin ah a mimal mahmah ngiat pen paisak nading a nih veina huhngetna a neihna dungzui in ah tu in ah Russia te lam panin ah hong kapna uh pen North Korea te i rocket te a zang hi ci in ah Ukraine President Zelensky in ah mawhsakna pulakna hong neikhia hi. North Korea te i a bawl uh rocket te kido kikapna Ukraine gam sung kapna in ah hong nei uh hi ci in ah hong pulak khiatna tungtawn in ah pen a paisa a sawt nai lo hun khat in ah pen Ukraine Suzdal lama Ukraine miuh khat pen maw Russia te i rocket in ah kap, tua bek tham lo a drone tampi takin ah zong a kapna hangin ah mi sagih si in ah 24 bangin ah zong liamna ngah khia hi. Hih kido kikapna sung panin ah Russia tawh kinai takin ah galvai ah a kiho thei mahmah North Korea te i rocket te zang hi ci in ah hong pulak khia hi. August kha ni 20 nitak lam in ah hih social media tungtawn in ah video khat ah Zelensky in ah a khatveina Russia te in ah North Korea te i huhna panpihna lo tawh bangmah sem zo nawn lo cihte zong kimukhia in ah tua huhau hangin ah hih bangin ah Meuh Korea maw North Korea te i rocket te a zang ta ahi hi ci hi in ah hong genkhia hi. North Korea te huhna hangin ah Russia te i haksatna tampi tak pen noptuam mahmah ding a, tua bek tham lo in ah hih bang hun sungin ah North Korea te huh sungin ah pen Russia te i kigalginna tampi tak pen om tuam mahmah kha ding hi ci in ah Zelensky in ah hong genkhia beh lai hi. Tua bek tham lo in ah hih Meuh Korea te in ah Russia gam sungah a tul tampi a paisakna uh hangin ah hih North Korea gam sung a hian a lizap thautawi 50,000 bang a neih zawh nadingin ah tu laitakin ah hanciam beh lai hi ci in ah pulakna zong hong nei hi maw. Tua hi in ah hih Zelensky in ah Meuh Korea, North Korea te i rocket te zang hi ci in ah a genna nei hi mah leh kician takin ah lah theih ding a rocket te pen hih bang hi cih bangin ah a man tawh hi zongin ah video tawh genna pen a kician takin ah pen nei tuan lo in ah a thugenna ciang bek mah hong nei ahi hi. Hih tawh kisai in ah Russia te lam pan hi zongin ah North Korea te lam panin ah hih Zelensky i genna tawh kisai in ah bangmah thuhkikna genkikna bel nei tuan nai lo maw. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah a mimal ngiat mahmah zong pen huhna panpihna North Korea te lam panin ah gal a kuansak uh pen mi a 10,000 panin ah 15,000 kikal pen Ukraine gam ah Russia te tawh kipawl in ah galmai nawt dingin ah pen Russia gam tung ta cihte zong kitheikhia hi. Hih paisakna mate mimal tawh huhna a nei ngiat North Korea te lam panin ah hih tawh kisai in ah a kumpite lam pan genna nei hi mah leh a mimal hih zah hi cih pen pulakna bel nei tuan lo hi. Ukraine galvai tawh kisai in ah pen tu laitakin ah Ukraine lamah a pang taktak pen tu lianin ah pen om khol lo mawk ahih manin ah mailam ah hong pai toto leh Russia in ah pen gualzawhna pen hong ngahto kha thei dingin ah zong ki-um maw. Ahi zongin ah NATO kipawlna ahi zongin ah USA te lam panin ah bel hih bangin ah koihcip suak dingin ah bel ki-om sam lo hi. Russia te lam panin ah thaui thautang a neih nak vua ahih leh pen rocket tawh utna na pen a kap theih laitak uh zong ahi hi. Ahi zong bel Russia te lam panin ah a kap nop mang sam uh hangin ah thaui thautang mahmah zong pen haksa sa mahmah ta uh maw. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Pret Huah Myo SAC te in ah vanleng tawh bom khiatna hangin ah numei naupang nih in ah liamna hong ngah lawh cih thu kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah media te genna ahih leh pen Pret Huah Myo pen SAC te in ah bom khiatna hangin ah Khumi minam numei naupang nih in ah liamna a ngah ahihna mipite genna om hi. Hih tawh kisai in ah August kha 11 ni zingsang lam nai 7 pawl in ah jet fighter tawh SAC te in ah bom khiatna hong nei hi in ah mipi khat in a genna ahih leh bel vanleng khat hong leng in ah bom tang khat hong khiat hi. Hih bom khiatna ahih leh pen Myo lutna Pret Huah Myo signboard omna gei teng pen a kha gawp hi ci hi. Hih bom khiatna hangin ah kum 19 gual khat le kum 13 gual numei no nih in ah liamna hong ngah lawh ahi hi. Hih a liam gel ahih leh pen sangkah lai uh hi in ah a khat ahih leh bel khualam panin ah hi in ah a khat ahih leh bel Pret Huah sunga tengte mah hi ci in ah Pret Huah om mipi khat in ah zong pulakna nei hi. A liamnate uh tawh kisai in ahih leh bel lunghimawh huai ding duma bel a om sam lo ci hi. Pret Huah Myo zong pen SAC te in ah bom khiatna bel nei zelzel sam in ahi zongin ah Mindat lam, Kanpetlet lam dan in ah bel khiatna bel nei sam lo. Tua ciangin ah Chin State kumpi Pu Vum Suan Thang in ah Khalkha khuapi ah sia siamahte August kha ni 10 ni in ah Zotual lai sinna neisak cih thu kiza maw. Hih Zotual lai cih pen Siangsawnte maw, Pau Cin Hau i lai a neih tuate ahi hi. Hih Zotual lai pen 1902 kum in ah Pu Pau Cin Hau i hong muhkhiat hi in ah laimal pen 1050 pha ci hi. Zotual lai pen kipuah toto in ah a zat nop dingin ah laimal 57 kiphasak hi. Tun ei pen Zomi hi hang, Zomi minam hi hang, mate Chin minam hi lo hi hang ci in ah a tamzaw in ah pen a kideih hi. Tua dungzui in ah minam khat i hih nop leh ngeina neih kul mate, ko i ngeina hi, ko i Zo ngeina hi ci ahi zongin ah hih pen ko i lai hi ci in ah i zangpa i zangpah kei zongin ah kician khat maw, lai kician khat le ngeina kician khat, tua gel peuhmah a tawm pen i neih hamtang a ahih leh bel tua tawh minam khat hihna pen hong kiciamteh pan ding hong suak ahih manin ah hih Zotual lai pen a zathuai ahih pah kei zongin ah pen a theihhuai maw. Ahi zongin ah bel tua ei i dinmun ciang tawh bel i zat pak nading bel om sam ken cin, ahi zong i neih pen a hoihna i gen nopna hi maw. Tua ciangin a nungin ah i gen SAC galkapte pen mi za kim Phunom Dimzang cih lam ah mate, Thangnuai cih lam khawng a vak hi cih pen thuman mah hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah SAC te pen zan khat maw zan nih kim khawng giak in ah tua khit tak ciangin ah kiciah kik hi ci in ah khuamite i genna zong om hi. Hih tawh kisai in ah a pai ni uh Phunom a pen a huanna nei hi ci hi. Bang hangin ah hih SAC te pai hiam cih tawh kisai in ah bel kician takin ah bel kithei lo hi mah leh sang hong nuam Phunom ahi zongin ah Dimzang cih khawng ah mate, sang hong nuam hi kha dingin ah ki-um in ah tu laitakin ah amah hih Thangnuai lam pen khangnote tat zawk deuhna mun ahihna dungzui in ah hih kumpi lam tawh kisai sang pen kihong thei lo, ahih pah lian lo hangin ah kihong ngam tak sam lo ahih manin ah tuate a kihon zawh nadingin ah hih galkapte pen a paisuk hi dingin ah ki-um mawh maw. Tua hi in ah sang honna zong bel nei hi, sang honna tawh zong kisai in ah bel nei hi. Hih paisukna uh pen sang honna nei ding. Tua hi in ah sang honna bel a vekin ah bel neih tuak khen sam ken, ahi zongin ah pawlkhat ah bel sang hongsak cih zong bel kigen hi maw. Ahi zong tu laitakin ah sang kah ding zong bel om khol ken cin maw. Mun dang a paikhia zo mahmah lo naupang thum le li khawng om le bek hi sam in cin, tua lo peuhmah pen Kawl lam maw, Tedim lam maw ci-in ah sang kihonna na pai pen a kitam zaw hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah hih galkapte paisuk ni bang pen nasia takin ah bom khat a ging kiza maw, Tedim pan na leng in ah zong kiza in ah hih tawh kisai hih bom ging pen khangnote lam pan in ah drone tawh hih SAC a paite pen bom khiat hi ci-in ah zong kithei hi. Ahi zong hih bom khiatna tawh kisai in ah galkapte pen a si a liam koici om cih bel kigen tuan kei maw. Hih tawh kisai in ah khangno thautawi PDF Zoland te lam pan lah laisuahna bangmah nei tuan lo uh hi. Tua ciangin ah a tawpna dingin ah gen ding ahih leh pen Tonzang gamhuam Lungtak khua ah CDF Tonzangte i camp a kiphualsatna uh pen ZRA te in ah kihawlkhia hi ci-in ah pulakna hong neikhia uh hi. Hih tawh kisai in ah August kha ni 10 ni in ah hih Lungtak khua a CDF Tonzangte kiphualsatna pen a hawlkhia dingin ah va kuan uh in ah, ahi zongin ah a kiphualsatna uah kuamah na om nawn lo in ah na taikhia man uh hi ci-in ah ZRA Zosuah Zomi in ah pulakna hong neikhia hi. Tua hi in ah tu laitakin ah hih Zo Mung Mung pen Tonzang ah a taikhiat zawh zanglam khawng ah om dingin ah zong a ki-um mah hi mah leh hih Lungtak kiang ah a om cih pen kimu thei. Ahi zongin ah hih bangin ah Lungtak khua a omna tawh kisai in ah ahih leh pen a paisa hun in ah hih zanglam ah mate hih Khampat lam ah pen kido kikapna omna tungtawn in ah pen zanglam ah om thei nawn lo. Tua bek tham lo hi in ah hih Khampat kimnai khempeuh SAC te in ah hong buluah kik ta ahih manin ah tua dungzui in zanglam ah om thei nawn lo uh in ah hih Lungtak lam ah a kituahto hi dingin ah ki-um mah hi. Tua teng pen a ZRA te in ah a zak uh tak ciangin ah a va delh hi in ah khat zong pen lap man lo ci ni mate. Tua hi in ah tu laitakin ah Zogam sungah thautawi a cimawh mahmah pen CDF Tonzang tawh PDA tawh hih gel pen a cimawh mahmah laitak uh hi. Tua lo a cimawh zaw deuh a pel Sizin te mate, tua ciangah PDF Zoland cih bangin ah a dawldawl in ah a cimawh dan bel kibang lo. A diakdiak mun le mual nei lote bel a cimawh pha deuh maw. Tua lo Zogam sung hot news lo gen ding thuthang om pak nawn kei in ah tua teng tawh tuni thuthang gennate a mansak hi ni le maw.